Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jirsheu nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhar luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jirsheu nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhar luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf, guiqlanq biflaf. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Yeqsur Kali-euq garkawv mae. Yeqsur Kali laer aer-eu ghaq, Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq zaqyo mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawtsaq yawdawr-euq yawsanr-anr siqnya larni, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur oekeuv-awr, yaqsiq tsawrganr biflaf-eu mae. Teubaqda nae aqdui yawtsaq yawdawr yawsanr-euq lafkhoer jawrluf ma. Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-euq lafkhoer aqdui jawrluf ma. Yawsanr heughaq yawtsaq yawdawr Miqyaer pyeuf-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir bidaef-eu ghaq khawf ngeur mae. Teumirnae, aqdui khawf Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer yataq mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur anr-awr, Miqyaer lof-aer ghae-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-eu tsaq mae laer maqnoeq ni, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer laejae yaf-awr, yaqkhav lof-aer nuima taq-awr, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Khoermirnae, tsawrhaq ghawqmyani aqyawf-anr mawr ngae, tsawrhaq nga laer yasiq-eu mae. Aqyawf-aq, aqyawf ghawrmawr-anr taqnyir-awr shir ngae keuvni, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu mae. Shir-euq khoer-aq, aqdui-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-euq lafkhoer-aq, Miqyaer-euq byan duidui-eu jeq tiqbyan anr-eu mae. Teumirnae, aqdui kakhof-eu ghaq, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer dovlar gar, aqdui laqkhaq caertavni noeqtmq luf ma. Yorhaq yawhuiq 20 yawnyir 28, yawhuiq 20 yawnyir 28-anr hawsher. Tormav Yeqsur-anr maqya mawr-euq khoer-aq, maqjan-aq. Aerkhawf, Yeqsur-anr mawr-awr, Yeqsur-euq aqkuir aqlaf smrsaeq taftaq-eu marbyawq-anr sawr haw-awr aer-eu, Nawr-aq, ngaq-euq Sanqpaq hawr-eu ngaq-euq Miqyaer nga laer ngar janr ma laer Tormav aer-eu mae. Tormav laer aer-eu-aq, yaqjmr daefle-euq tsawrhaq mae. Teumirnae, Yeqsur Tormav-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr mawr-awr yasawr haw-euq mirnae jan te laq. Ngaq-anr maqmawr-euq khawf jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Tormav-anr aernaeq-eu, Dawq teudawq-aq, aqdui-anr khawf taf mae. Aqdui Yeqsur-anr maqya mawr khawf jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Kakhof-eu jeq ya mae. Aqdui Yeqsur-anr maqya mawr-eu gar maqjan laer aer nar, nawq-euq gharduq-aq, aryamq dzeur-eu mae. Yeqsur-euq guiqlanq maqya nya-eu uqtaf, kakhof-eu jeq maqya nya-a. Saflar mqmaq maqbyav yarzir daefni maqya nya-a. Aqdui Yeqsur-anr tiqpov parya mawr-eu-aq, aqyawf aqdui-anr sheuqkhof laqle ngae maqngeur nar, maqya mawr-a. Khoerngae khawr-eu ngar jan ma laer aer ngae-aq, aryamq dzeur shaw-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 1 yawnyir 8, yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-euq garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-or, nawq-euq mirkhanq mqmaq maqbyav yarzir zif mae. Nawq-euq tsawrhaq deuq khoertav yawtsaq yawdawr nae uvlanr-eu mae laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawq-anr muir-eu deuq-anr, nawq-euq aqkuir nae nawqtaeq nyani ngar janr ghaq ngae keuvni, ngaq-euq armar paw nuirtawq laer aernaeq taef-a laer aer-eu mae. Panmaeq yawhuiq 1 yawnyir 8, yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer-eu, Ngar-aq, ardanq bae-eu ghaq hawr-eu arshaq shaq-eu ghaq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Aqyawf-aq, arkhu khawf, nymq-mr khawf, aqkar ba khawf, dawqtawvluf-eu khoertav uvlanr-eu ghaq ma. Yorhaq Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr ngae, shir-euq tsawrhaq lof-aer ngar aqyawf-euq aqkuir dawqpae coqdzae-eu ma laer aer-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq armar laf ngaq-euq khoertav bafdav-awr, Taqguv, ngar-aq, ardanq bae-eu hawr-eu arsaq saq-eu ghaq ma. Daefluf-eu ghaq khawf ngeur ma. Ngar shir-euq khawf, nymq-mr mqmaq maqbyav yarzir daefluf ma. Shir-eu jeq-euq manqtawf khanq hawr-eu, shir-eu mirkhanq-euq manqtawf khanq, ngaq-euq aqlaf lafkhoer anr ma laer aer-eu mae. Aqyawf ngaq-anr aernaeq laf-euq, Saqmurlaq navmeuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-eu ghaqkhaer-anr heulof-aer bofnaeq-awq. Ardanq bae-eu hawr-eu arsaq saq-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, shir-euq khawf ghofdaef lar-eu ghaq heulof-aer aer-eu mae laer aernaeq-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, Aqlaqpar hawr-eu Awrmeq gar ma laer aer-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, ardanq bae-euq ghaq khawr-eu arsaq saq-eu ghaq ma laer aer-eu mae. Yawbae-eu jeq khawf, arsaq saq-eu jeq khawf ngeur ma. Yawqha-euq paerkhanq paermanr-anr tsiqshawr-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a. Aqyawfmaf saflar-anr bidaef lar-eu arsiq arbawr daef gar larni maqaer, meuq-eu lanr larghov-anr urlarni maqaer, aqkawq-aq ya-euq mae. Meuq meuq jir-aq, aqkuiq lof-aer ghae-eu tsawrhaq, naef-anr lawr-eu shaer-eu tsawrhaq, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, aqcawq-anr lavsaef-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu tsawrhaq, jaqmyawf taef-aer myawfmawf-awr myawfluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf meuq meuq dzer jawrluf mae. Ngar-aq, Yeqsur ma. Kalizaq armur gharduq heudeuq-eu garkawv sarkir kamq maeq-eu laer, ngar ngaq-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaerlef-eu ma. Ngar-aq, Daqbir-euq duqcir hawr-eu aqyawf-euq arjeuq arca ma. Yawshaef yawr bya-eu sawqmuir khawf ngeur ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, ardanq bae-eu ghaq hawr-eu arsaq saq-eu ghaq khawf pyeuf-eu mirnae, aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu deuq kakhof-eu jeq ya-awr, saflar mqmaq maqbyav yazir daefni yanya ni, yawqgar navluf doeni-anr bigur gaq-eu gharduq, gawqjawq yawgor yaw-awr daema doeni bi aer gaq keuv-eu gharduq, Miqyaer Irsaqyar-anr ghoe-awr bi aer taq-euq mae. Tersar gurdov lafgar narhaq sher. Sanqpaq Miqyaer gharduq bawrtsanq bawrdanr-anr garma shardanr-awq. Aqdui-euq Miqyaer gharduq karshuif dae-anr garma lavsav-awq. Ghaqlawq dawqtawvluf duq jmr-awr, gawqjawq dawqtawvluf duq byav-awq. Gawqdur-anr daesar sarlar-awr, kuqkaq kuqhir sarlaev ni pyeuflar taef-a laer aertaq-euq dawq heudawq-aq, gawqjawq gawqdur ghaqlawq daema laer maqtser pav ni-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq gaqkeuv-awr janlar-euq deuq-aq, kakhof-eu jeq ya-awr, sarlaev ni nuisar of-eu saflar yadaef-eu daefzir ya-awr yadaef-eu mae. Teumirnae Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, ngar pyeuf-eu ma. Ngar pyeuf-eu ma laer myanr-euq khoerghaq ngaq-anr nawmaf jawrgar khaerghae lef-eu mae laer, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-awq laer Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu mae. Ngar-aq, ngar pyeuf-eu ma laer aer-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr heumyanr-aq, Heqbyaer tsawrhaq Miqyaer-anr Yaqghoe laer kur-eu tsawrmyanr khoermyanr mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, jawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr nganyaf dayaq nyiq ghaq tiq ghaq taef-a laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq myaqni maqghov shaw nya-aer Yeqsur-anr caw pyaer pyaer-eu mae. Yeqsur-euq zaqlanr deuq khawf maqghov shaw nya-aer, Sanqpaq-or, ngamaf-anr Aqda Miqyaer bimawr laf-awq tawr laer aer-eu mae. Yeqsur aernaeq-eu, Ngar nawmaf naeq-aer heumyanni jawr taf laf-eu khawf, nawmaf ngaq-anr maqsiq nya teq siq lor laer aernaeq-awr, Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr mawr-euq tsawrhaq, ngaq-anr bi oe-euq ghaq-anr mawr-eu mae. Ngaq-anr yawqnan navluf mawrmawr-aer jawr khawf, Aqda Miqyaer bimawr laf laer aqjox-aer paraer te laer aernaeq-eu mae. Yeqsur jawr-eu yamq-anr, Yeqsur-anr mawr-euq tsawrhaq Miqyaer-anr mawr-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr aqduimaf Miqyaer-anr mawr-eu jeq-aq, Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr narhaq geuf-awr, daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq Miqyaer-anr mawr-eu lof-aer dur-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf ngaq-euq ma. Khoermirnae, aqyawf-aq, ngaq-anr taf-eu deuq yur-awr, nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 10-anr hawsher. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf nawq-euq pyeuf-awr, nawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf ngaq-euq pyeuf-eu ma. Aqyawfmaf-euq lafkhoer nae ngaq-euq yawshaef khanqsaer-anr aqcawq yamawr-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, shir-euq tsawrhaq-anr khawf, daefluf-eu tsawrhaq-anr khawf, uvlanr-eu laer kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mae. Pawrluv aer-eu, Sanqpaq Yeqsur arnavni ov coer-eu nga laer panmaeq naeq mawf-eu mirnae, ngar aqcawq navmaqtser iqbax huiq khawf, aqyawf ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae. Khoermirnae, ngar-aq, aqyawf-anr jan-eu baqdanae, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-euq tsawrhaq-euq gharduq dzawgeuf duq pyeuf-eu ma. Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav zarzir uvlanr-eu Sanqpaq mae. Aqyawf-aq, maqluq maqsher nya. Tsawrhaqzaq aqyawf-anr maqmawr nya-a. Aqyawf tiq ghaq taef-aer marmar ni ghae-eu Miqyaer mae. Mqmaq maqbyav zarzir aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr-awr, yawshaef khanqsaer bijav kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu mae. Yawhaiq yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16-anr hawsher. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu laer aer-eu arnavni gaq-eu nga. Zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf bifnaeq lef peu ni gaq-eu teu-aq, gaq-eu laer aer-eu teu-aq, maqaer jircoer ni gaq-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq zaqyo mirtsaq khoertav bifnaeq lef-eu ardanq bae-eu-aq, heulof-aer mae. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq muiq-eu shawr-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq jawrgar oeka-awr, dawqcawq puq-awr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, nawq-euq khoertav yaqkale-awr, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq baoq nawq-anr joesmr le taef-a. Khoermirnae, daefle-euq muiq-eu shawr-eu aqli khoerghaq-anr Miqyaer-euq zaqyo laer kur taef-a laer aernaeq-eu mae. Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo mirtsaq khoertav bifnaeq lef-eu-aq, mirtsaqzaq-euq zaqmiq muiq-eu shawr-eu aqbur tiq ghaq-euq uqma ngaq-awr nae bidaef le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Nawr aqnyir pi-awr aqli tiq li ya ciq mae. Aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqyawf huiqdui manrdui dui-awr, huiq-eu manr-euq Miqyaer-euq zaqyo laer aqcawq kur taef-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-aq, aqyawf-euq aqpoeq Daqbir-euq dzoeqdzaq nuirmanq aqyawf-anr bif taef-a laer aer-eu mae. Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 1, yawhuiq 1 yawnyir 1-anr hawsher. Heu-aq, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur Kali-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan Irsaqyar nae boftaq-euq gar nae ardanq baetaq-eu mae. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Khawyawq, nawr ir-eu garma-anr laeqhmq lavsav taq-euq gharduq, ngaq-euq ghaqkhaer tiq ghaq-anr ngar nawq-euq maeqhu pyaeq ghae ma laer aer-eu mae. Yeqsur-euq maeqhu arcuiv taef-aer huq-awr daefle-eu ghaq Yorhaq mae. Yorhaq Yeqsur gharduq garma shardanr-eu ghaq mae. Yorhaq Yawrdaq lawrbaq-anr aqcawq-anr ircuf shawr naeqluf ngae, Yeqsur khawf oe-awr Yorhaq nae ircuf bi shawr naeq-eu mae. Yeqsur ircuf shawr ghaq-awr ircuf lafkhoer nae dovlar ngae, mqpan le-awr Miqyaer-euq Yawsanr khaqkhoeq lof-aer yale-awr, Yeqsur-euq bafpuq-anr gardawq le-awr, mq-anr nae tersar manrdov le-awr aer-eu, Heughaq ngar gaqdui dui-awr nuikhanr shir duidui-eu ma laer aer gar, tsawrhaq ghawqmyani yagaq yamawr-euq mae. Yorhaq aer-eu, Teulof-aer pyeuflar-euq gar ngar yamawr ngae, aqyawf-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer ngar sarkir kamq-eu ma laer aer-eu mae. Tiqpov gawqjawq uqduq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr smr ghaq sheuq-awr davler ngae, yawshaef bya-eu mqdmr aqyawf-euq khoertav yale-awr, khoer-euq lafkhoer nae, Heughaq ngar gaqdui dui-awr nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaqyo ma. Aqyawf-euq dawq-anr narhaq-awq laer, mqdmr lafkhoer nae dawq ngaeqdov le-eu gar, aqyawf-euq zaqlanr smr ghaq yagaq yamawr-euq mae. Yeqsur aer-eu, Aqda aqyawf-anr yawqjeq navluf anaeq laf jir-euq mae. Aqda maqngeur nar, zaqyo-anr siqnya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Zaqyo khar-eu zaqyo nae tserdov-awr panmaeq naeq-eu tsawrhaq deuq maqngeur nar, Aqda-anr maqsiq nya-a laer aer-eu mae. Yeqsur nae panmaeq naeq-awr, Yeqsur khawr-eu Miqyaer-anr bisiq nyalar-euq deuq-aq, zaqlanr deuq mae. Yeqsur bisiq bimawr-eu jeq ghawqmya jeq janrmaeq mrmaeq naeq-awr, zaqlanr deuq, Nawr-aq, marmarni Miqyaer-euq zaqyo nga laer siqlar-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 14, yawnyir 31, 33, yawhuiq 14, 31 khawr 33-anr khawf khawf, Beqtuvluv Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu Meqsirya mae laer aernaeq-eu mae. Meqsirya laer aer-eu-aq, Kali laer aer-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq noeqtmq luf-eu aqyawfmaf-anr kakhof-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Dawqtsuif-aq, cirlaef-awr tserdov-euq ghaq laer mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo-anr khaerghae lef-eu-aq, mirtsaqzaq deuq-anr yarkhaq bidar-eu gharduq maqngeur-aq, bi kakhof-eu gharduq mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 3, yawhuiq 8 yawnyir 3 lafkhoer-eu, shiqshaq jir-euq nuinoeq ghaq baq-eu mirnae, yawrdawq khofdawq nae maqmr byan nya-eu jeq-anr Miqyaer mrbyan-euq mae. Iqbax-anr bi shardzae-eu gharduq, aqyawf-euq zaqyo-anr iqbax anr-eu tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir ghawrmawr pi-awr bi oe-euq lafkhoer, shiqshaq jir nuinoeq lafkhoer anr-eu iqbax-anr yarkhaq bidar le-euq mae. Aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo-anr bi oe-awr, zaqmiqzaq-euq uqma-anr nae daefdov le-awr, Yurdav tsawrhaq-euq yawrdawq khofdawq-eu uqmov jawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-aq, Yeqsur Kali laer aer-eu aqjeq aermawf ta. Kakhof-eu ghaq laer aermawf mae. Kali-aq, Miqyaer mae. Kali-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae. Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-awr, Miqyaer-euq yawryaq khawf pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq yawryaq laer aer-eu-aq, yawryaq lawr-eu danyar Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeq-eu mirnae, Miqyaer-euq yawryaq laer kur-eu mae. Ngaq-euq gar le, laqkhaq caer-a gar jav. Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv arnav byawr nga. Saqyaq zif-eu tsawrhaq, maeqnan pawtaq ghof pyawq, laeqtsaev hawq mae hurle-awr, zanr-eu tiqzif dawqni taq-awr, Miqyaer mirkhanq-anr aqdui yadzaw nar, arnav laqkhaq za cae. Khoeryar tsawrmyanr pir-awr, Miqyaer nuinoeq maqpov. Khoeryar tsawrmyanr pir-awr, naef sanqpaq zar pyeuf jir, noeqtmq jeq-a gar le, laqkhaq caer-a gar jav. Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv arnav byawr nga. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.